lancah di. Ya, Bu Yantan ini pas di gumin dia mah udah ngiluk bong lagi. Sekan marang negak cang, ngok, ngok. Ini cing dagang, ngok. Elam, elam, ini galung ada, ada, elam. pang pun nak digengge. Paling ai. Tidak, 6 bulan sudah di sini. Kayaknya banyak saja orang yang kembalinya. Mangkin dan mentan niki Mangku Désa. Dan niki Mangku Désa. Mangkin pecah Mangku Désa. Ben cawi aja bangot itu. Mentan gedé. Ini gedé-gedé yang seru. Bisa gedé ada, itu gedé ada. Gak boleh begitu. Kita sesama seniman, apa saya sesungguhnya? Bicaralah apa adanya. Ucap sih, ucap sih. Besuk cang dagang. Iki ana mun sing kan ngoyong di loseng, mabayas kelima tomos, karpet liung. Ada nak lung kabeh. Kaki cul. Nggih. Tiang jelema, Bu, nggih. Ampun uning tiange. Pangak, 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 pangak. Bisa rai kan. Nggih, saking Mas. Kadang kan di tak pula sing tawang gitu. Jangan dulu Angelina kan. Ternyata niki len tangkula. Kelon. Sampai akhir ini. Wong reformasi wong. Terus nih, Ibu, nih, guys. Kengkeng Mas genit. Pas taman ulang biu, no gedang sih punya biu. Nangko. Sakti-sakti nak ulang biu, nak ulang. Aduh, dia mau apa? Yang penting ada ini nak aktif nih, super aktif. Saya, nggih. Jang kayang niki sareng baju niki, lap, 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 lap. Tepuk tangan, lap, lap. Kadang jang nak dikodeng, lap, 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 naik, naik. Ternyata niki. Paling jang niki jang mangku niko. Sarai-sarai ngayang di Pura Dalem. Nggih, gitu pun tiang. Ada yang Pura Dalem niko. Mau tiang kelelapan niko. Kan niko paling yang benar. Mangku di niki ngayang di Pura Dalem gitu buat mangku. Pura Dalem napi mangku? Pura Dalem tak pula gitu. Nggih, umadeng tiang ring lalapan niko. Kaca tak pula niko. Pepe tiang ngalih Pura Dalem di Jawa, Pura Dalem niko suwung gitu. Mangku di Jawa niki Pura Dalem. Pura Dalem kena pula drop niko. Dan tawang deh mangku. Coba tiang kirim mangku pang tawang aja. Apa kirim tu informasi di jodoh mau saya tu. Oh, nggih. Bang Jang, apa daging dirai? Saya lolok tu. Tapi dah ni dong masih gini kok. Banget yang saya lolok. Dan po yang gitu. Oleh jang, mangku udah jadi saya lolok ni mangku. Kedai ni nah, kalau kedai dah, cak kedai ni lolok mangku kan. Eh, saya lolok ni. Oh, yang niki kan, yang niki saya ada nyen di dia, jadi kok. Nggih, mbok nak matur nika, Bu, jangan begini. Nah, gitu. Jangan ngidal, ngidal jauh tu. Sing dadi ajak pada jelema. Nggih, gitu. Duputan mabalik sing makat ban. Ya, matur. Nggih, gitu. Kok pecalang kan. Ya, begini, nggih, gitu. Kemik-kemik pecalang kan dulu. Oke, ini di nomor ini. Nah, jangan tersinggung, tersinggung. Oh, cok oke ini jeneng coba bang. Ini, Pak, di tanam nganggur, dina hidup ini agak, Pak. Kita banyak hidup udah di jelema tuh. Iya, gitu. Kan ibu udah jasa. Pakai itu ibu kerja. Tenaga kayu ibu kan balik jam budal ya mau. Dan ya, ibu udah disari jam. Ada ibu ayo udah begini udah bu. Ini udah memang balik-balik. Ya, jangan. Apa sebenarnya saya mau itu Anda? seniman adalah seniman. Makanya, ya, seperti si Kobong ini, seperti pepatah mengatakan, bagaikan telur di ujung tanduk. Tahu artinya? Banyak bicara tidak ada arti. Jangan menghina, lebih baik hinalah. Biar aku tua-tua begini, seperti pepatah mengatakan, belum tentu buah semangka jatuh duluan. Yang jatuh buah tomat. Lucu sih, jangan kok. Ini kami aku nih, tak maksa yang ini kamu. Wis, aja mangan. Apa enggak? Di Pura Dalem dadi mas ada karya mayah burung sing mangan. Apa orang yang di pakaian kau? Bawa, bawa sing mayah burung nang di pengedak. Ini di mana jam mangan? Ini kali lain ya. Ya Allah, lu di mayah jaguran ya sih, jangan ayah, jangan ayah. Iya. Hah? Apa dendeng? Elam, elam, ni kalung ada, ada, elam. Kamu nggak tahu perbedaan elam sama gelongan? Elam adalah elam, gelongan itu. Apa? Yang kali lancah gitu. Ibu yang kan ini pas di bumi dia apa kita ngilup bong lagi. Sekarang orang dekat ngok, ngok. Ini cuma dagang ngok. Cek, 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 cek. Awak bidan dadongnya canggung. Dulu, dikit gitu, Bang. Apa? Cicing sih. Orang gitu betul. Dia pembantu pis ya, kan. Jangan mampus. Di kami aku jangan. Bisa kita amah. Apa mau? Saya jawab, panen main. Saya tidak, apa, inilah. Kamu tahu ke bahasa Indonesia? Tahu. Makanya belajar bahasa Indonesia. Kan sudah dianjurkan oleh Pak Presiden Soekarno, bahasa Indonesia baik dan benar. Itulah kata-katanya. Karena apa saya inilah sesuai dengan Sumpah Pemuda Bhinneka Tunggal Ika. Tadi masih ambil hujan. Kalau begini caramu, jauh-jauh dari Lalapan ke sini kok. Lagi di Korea. Lalapan di Korea. Cacing lah nyamuk batang kepeng. Ada yang campur. Putih apaan putih? Cekok kan dong. Nggih, kénten ampun nggih. Kami ambu ampura niki, Bu. Kena sekan marang ngigel, Bu. Oke, ini bagus ya, ini bagus ya. Kalau pesu sing babenah ke kono. Awak mau ini ampura Ratu Betara. Sisip tiang tu malebos. Ampun tiang tu. Oke, Bu. Yang berkata apa adanya. Inilah yang, Pandan lah arti dari tak, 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 tak. Mungkin hanya kedang gelap. Ayo. Abu. Dari. Panjang. Tinggal ya. Rejang renteng, rejang renteng. Ika bener model jelema-jelema gitu loh. Yang medagang kan di bangkrut bener. Medagang es kue, medagang genep yang gitu. Perasaan itu. Ayo, gambar. Bisa menggambar apa sih? Gambar kéné nang. Oh, dari itu. Nah, apa tadi? Kan pang kunci ya. Gampang, watak. Tidak boleh begitu. Itulah bolehnya. Apa tidak sesungguhnya. Mari kita bersatu, kita teguh. Percayalah. Tambah tukar-tukar si perawan mantis kuno kan. Dan iki penyanyi terkenal malam. Dan Mas Santi, ya ampun. Bisa kau yang dereng Mas Santi dan gua bukan dia bilang gua. Bolehkah saya bernyanyi? Ini baru. Ukuran besar ya. Wah, makin. Makin begini dia baru dia. Begini. Ini jelema nih. Kemudian benar-benar beh jenang lagi. Tidak boleh begitu. Iya. Yang iki wénten di alas, di sitro. Sitro yang mana? Ngiring itu. Murah barang. Iya. Oh, empu barang. Bisa beli apa lo? Nama-nama pakai. Ih, sekarang mau gedang pamah ya. Semua. Ajaan iki mau yang kurang saja mama. Nyau jang mana? Tapi nak, kone, nak. Musim bumi. Yang dimakan itu adalah manusia, bukanlah atma. Ya pun di sisi kalau. Nah, itulah dikatakanlah dia makanan manusia. Di mana manusianya itu diletakkan, di sana dia dimakan. Itulah manusia tidak tertanam. Di sinilah duduknya. Saya kau jadi bos saya. Nah. Oh, yang bening. Ora ale malu, pemah ya. Abang kau. Cara si anu selimo ini. Oh, wah. Lah. Cara linuh bungut. Ini sudah malam, tibanya ketekaan lah. Banyak lah. Iya, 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 iya. Apa orang itu? Iya, iya, Surya, ya, ya, Surya. Iya, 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 Surya, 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 Surya. Biar saya jadi Suryanya, saya tidak kemaluan. Saya katanya, sungguh. Eh, apa orang ya, Surya, Surya, ya, Surya. Ini jauh nyanyi, tak belak aja, tak belak, belak. Beriakan san. Cong aja, yang pelukis. Aja, nih, nyi jangan awan, yang udah ngaruh, nyi ngawin, tak, kayaknya nanya sebenarnya. Ya, saya demen nyi jacang, dah, gitu caranya. Mungkin aja nyi lebih dah, berarti aja nampak, dah, aja nyi gitu caranya. Ama saya demen nyi jacang, dah, gitu caranya. Kemudian di dia nyi pesu, dia aja saya kau. Siap. Kita ngomongnya jero, yukut ngamaluna. Kan maksud Bapak yang kian? Yukut ngamaluna aja. Bungutnya aja, aja juga ngamaluna. Kan sing ada. Sing. Lah, makanya itu ada yukut ngamaluna sing ada. Eh, maksudnya kengken, maksudnya kengken, maksudnya kengken, maksudnya kengken. Perjelas namanya ini, nama dia, nama ini. Kan sudah seperti cara cicing sama yéh, jelek-jelek, jadi kan yéh mau ke cicing. Dulu, cicing ini ya. Nyi, nyi cicing. Sing. Nyén. Kebinatangan. Oh, i doci kene. Doci. Jangan katakan itu. Katakanlah padanya. Aja nih, Rai. Rai. Nah, dija nyi uling tuni, paling yang ngalin-ngalin ima, alin di betén karpet, ing, ing, aduh. Begitu bin, alin-alin yang ada di pantat saja sing. Ah, konen. Flash bungut. Ma. Apa? Yang kal pesu, Ma. Nah, pesuang aja. Ijo pesuang. Nyén masaut dong. Terus kogong, ah. Takon, Mbok. Oke. Iya, di tengah kéngkén rasané, Mbok. Kéngkén rasané. Oh, jahan kok. Jahan. Ah. Men yén di sisi? Ulah kok nanti. Nah, pesu dia nenek aja nang ngigal. Maksudnya, katakanlah benar-benar itu kan sudah dijawabnya, jangan dipotong-potong, nanti perbaikilah. Ye, ya sudah, ya sudah. Aja nih ya. Oh iya, benar harus diperluruskan gitu. Nah, ya nih gitu. Antiang yang di dalam, Mbok, nah. Ya nih gitu, ngayang, ngayang, ngayang. Yang ngayang, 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 yang di dalam malu napa, Rai? Ayo musik, sini deh, Bang. Tarik, Bang, musik. Semangku. Tabuan. Hah? Tabuan, uga ke bungut nyit asa? Yang si dagang itu kan tabuan. Penabuh? Tabuhan. Tetabuhan tuh, ya nama segan, mana mesti tetabuh, ha? Sing. Hah? Tabuhan tuh panak, panak nyuh kan. Panak nyuh apa? Tabuhan. Panak nyuh? Tabuhan. Panak nyuh sing tabuhan. Apa? Bungsil. Sing bungsil. Mah? Lah, bungsil tuh mengkap nyah atine. Ye, sing kita tawangi, yén bungsil tuh sing nyah. Apa? Ah, ini bungut gebuk gedung ada besil. Sing besil apa? Apa adane? Besok.